Universidade Dili sei hala'o graduasaun ba estudante finalista hamutuk na'in 400 resin iha fulan Dezembru nia laran. Vise-Reitór Asuntu Akadémiku UNDIL, Hugo Lourenço da Costa, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin tersa-feira ne'e. Parte universidade haruka ona lista kandidatu graduasaun ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, no daudaun ne'e hein de'it prosesu verifikasaun husi ministériu. Nune'e iha fulan Dezembru nia laran, Universidade Dili sei fó graduasaun ba estudante hamutuk na'in 400 resin. Ami lista bá tiha ona, husi komisaun, ne'e? Ne'e, ita-boot na'in-rua bele bá husu iha BHK, ne'e? Ami iha 400 e tal estudantes atu gradua, ne'e? Ami hein de'it prosesu avaliasaun, verifikasaun ne'e loos ona, e ministériu verifika hotu, agora prosesu ministériu halo verifikasaun. Ministériu ne'e normál, ne'e lansa baibain. Kada tinan, ami gradua kedas husi 2009 to'o ohin, ne'e? 2008, ami gradua to'o ohin, ne'e? Ami la'o tuir ne'ebé maka kritéria ne'ebé maka governu. Ami avalia rekizitu sira ne'ebé governu fó mai, ami avalia tuir ne'e, ami submete ba ministériu, i depois ministériu verifika fila fali, loos hotu ona, ami hasai, ministru Ensinu Superiór hasai despaxu, ami tama kedas ba graduasaun. Portantu, Universidade Dili iha fakuldade neen, ne'ebé kompostu husi Fakuldade Ekonomia, Fakuldade Direitu, Fakuldade Siénsia Polítika, Siénsia Saúde, Siénsia Edukasaun, inklui Fakuldade Enjeñaria. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.